husik ba kotuk, tuir Na'i Jesus mak ha'u hakarak. Jesus naroman leno ha'u-nia dalan, moris nafatin tuir nia hanorin, buat ida de'it mak ha'u hakarak, moris nafatin ho Na'i Jesus. Ha'u-nia ksolok mak Na'i Jesus, nia futar lian bolu ha'u nafatin, husik buat hotu tuir ha'u mai, hela hamutuk ho ha'u nafatin. Ha'u hakarak duni tuir Na'i Jesus. Ha'u-nia fuan metin ba Nia. Buat hotu-hotu husik ba kotuk, tuir Na'i Jesus mak ha'u hakarak. Jesus naroman leno ha'u-nia dalan, moris nafatin tuir nia hanorin, buat ida de'it mak ha'u hakarak, moris nafatin ho Na'i Jesus, moris nafatin ho Na'i Jesus. Tuir Na'i Jesus, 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 tuir Na'i Jesus mak ha'u hakarak. No, baby. Oh, ne'e. Masih ambil. Ne'e hela to. Vídeo la'o hela ne'e. Yeah, she stole it from me. What was it? Ida sei temi naran, maibé ita-boot sira fó ba ki'ikoan sira. Imi tau naran saida ba imi-nia oan sira? Imi husu saida ba Maromak nia kreda atu fó ba imi-nia oan sira? Imi husu batizmu ba imi-nia oan sira. Maibé imi hatene katak imi iha mós obrigasaun atu hanorin di'ak sira atu mós tuir fiar sarani nian. Ami Mesak imi hanorin sira atu hadomi Maromak, hadomi mós ema seluk, hodi halo tuir loloos Maromak nia ukun-fuan nu'udar Kristu hanorin mai ita. Tuirmai sei husu ba aman sarani no inan sarani sira. Aman, inan sarani sira, imi hakarak tebes ho laran tulun ki'ikoan sira-nia aman-inan atu halo tuir loloos sira-nia knaar? Oan doben sira, sarani sira simu imi ho ksolok kloot hodi sete naran, mak ha'u sei tau sinónimu ba imi. Hafoin imi-nia aman-inan, aman sarani no inan sarani, sei tau Kristu Maksoin nia sinál ba imi. Ne'e duni ki'ikoan sira, ha'u sei liu tau sinál da krús iha sira-nia reen-toos. Liu tiha apá, amá, mak aman sarani ho inan sarani. Jadi inan sarani, aman sarani tau depois de aman-inan. Ne'e hatudu katak depois de aman-lulik, responsabilidade ne'e iha inan-aman. Depois, tuirmai, inan sarani, aman sarani sira. Ne'ebé prosedura, primeiru, ha'u tau sinál da krús, tuirmai aman, inan, aman sarani, inan sarani tuir. Jadi, ha'u prepara ki'ikoan sira ba sinál, ba sinál da krús. Sarani, lori oan mai. Halo favór mai. Lori mai, lori mai, sarani. Hamriik mai nini, hamriik nini. Hamriik mai nini, Fran. Hamriik nini, hamriik. Tuirmai sei ba rona Evanjellu. Maromak karik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São João haktuir. Iha farizeu ida naran Nikodemus, ema-boot judeu sira-nian. Iha kalan nia mai ko'alia ho Jesus dehan: Rabi, ami hatene katak Ita-Boot mai hosi Maromak nu'udar mestre, tanba ema ida labele halo sinál sira ne'ebé Ita halo, wainhira Maromak la hela ho nia. Jesus hatán ba nia dehan: Tebes, tebes, ha'u dehan ba ó katak, ema la moris fali karik, nia labele haree Maromak nia reinu. Nikodemus hateten ba Jesus: Oinsá ema katuas ida bele moris fali? Nia bele tama fali iha inan nia klotak atu moris hikas? Jesus hatán: Tebes, tebes, ha'u dehan ba ó, ema la moris karik husi oin no Espíritu, nia labele tama iha Maromak nia reinu. Buat ne'ebé moris husi isin, isin nian. No buat ne'ebé moris husi Espíritu, Espíritu nian. Lia Maksoin. Maromak rohan-laek no bele buat tomak, Ita-Boot haruka Ita-Boot Mane mai iha mundu, atu duni sai Satanás, espíritu aat husi anin, hodi hasai ema ne'ebé dadur iha nakukun laran, lori ba Ita-Boot nia roman manas. Ó haraik an ami-nia rohan ba Ita, atu kasu ki'ikoan sira-ne'e nia sala orijinál, hodi halo sira sai Espíritu Santu nia horis-fatin, no Ita kedan nia glória nian. Ami-nia rohan ne'e, hodi Na'i Jesus Kristu, Aman Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Agora, loke uitoan sira-nia hirus-matan, hodi komunika komunion. Ha'u kose mina maksoin ba imi, atu Na'i Jesus Kristu nia kbiit hela ho imi. Tuirmai, ita-boot sira bele hela de'it iha ne'e. Ha'u konvida de'it inan-aman, inan sarani, aman sarani, lori ki'ikoan sira ita bá iha fonte batizmál iha kotuk. Ne'e duni ba sarani sira bele tuur. Konvida de'it inan-aman, inan sarani, aman sarani, ita la'o bá iha fonte batizmál. Ita-boot sira bele bá uitoan, atu fó fatin ba iha inan sarani, aman sarani sira. Fó fatin. Tuirmai ita sei fó bense ba iha bee ne'e, atu husi bee ida-ne'e mak sei fó batizmu ba ita-nia oan sira. Maun-alin sira, ita harohan ba Maromak bele buat tomak atu haraik ba ki'ikoan sira-ne'e moris foun husi Ue no Espíritu Santu. Maromak Aman Santu, ho Ita-Boot kbiit ne'ebé ema la haree. Ita-Boot halo buat kmanek wa'in tebes husi sakramentu sira. Ita halo buat oioin ho Ue atu hatudu grasa batizmu nian. Molok mundu hahú, Ita-Boot nia Espíritu tun ba ue fohon, atu fó ba ue kbiit halo santu nian. Ho duni dilúviu Ita hakarak hatudu moris klamar nian. Basá ue halakon hahalok aat, hodi hakiak hahalok di'ak. Ita halo Abraão nia oan sira hakru'uk tasi mean, ain la bokon. Atu povu ne'e husik tiha ona moris aat nian, sai nu'udar ilas povu santu sarani sira-nian. Wainhira Ita Aman ne'ebé simu tiha batizmu husi João Batista iha ue mota Jordão nian, Espíritu Santu tun ba nia, hedi tiha iha krús, nia halo suli raan ho ue, husi nia sorin kanek, moris hi'as tiha husi mate, nia haruka apóstolu sira hodi dehan: Imi bá hanorin povu hotu-hotu, sarani sira hodi Aman, hodi Oan, hodi Espíritu Santu sira naran. Ne'e duni Aman Santu, tau matan ba ho domin ba ita kreda, loke ue matan batizmu nian ba nia. Ue ida-ne'e hodi Espíritu Santu nia kbiit, simu ita Oan Jesus Kristu nia grasa, atu ema ne'ebé ita hakiak tuir ita ilas iha sakramentu batizmu, fase mós fo'er sira uluk nian, hodi mosu fali ema foun husi Ue no Espíritu Santu. Na'i, hodi ita Oan haruka kbiit Espíritu Santu nian tun ba ue ida-ne'e, atu ema hotu ne'ebé hodi batizmu, mate no hakoi tiha ho Kristu, bele moris hi'as hamutuk ho nia ba moris rohan-laek. Ami harohan ne'e hodi Aman Jesus Kristu, Oan Maromak, ho ita hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Tuirmai, doben aman-inan, aman sarani, inan sarani sira, imi lori labarik sira mai batizmu santu, sira atu simu moris foun husi Maromak nia domin, hodi moris foun fali husi Ue no Espíritu Santu. Imi sei hanorin ki'ikoan sira-ne'e atu moris tuir nafatin sira-nia fiar, atu moris santu ne'e labele lakon no sala, maibé loroloron sai maka'as liután iha sira. Ne'e duni tuir fiar nia hanorin, imi hakarak tebes ho laran halo buat ne'e hodi hanoin hikas imi-nia batizmu. Imi sei hakritik sala hodi haklaken imi-nia fiar iha Jesus Kristu. Ho fiar ne'e duni mak labarik sira-ne'e sei simu batizmu. Ne'e duni ba inan-aman, aman sarani sira hatán mai ba: Imi hakritik Satanás. Ami hakritik. Imi hakritik Satanás ho nia hahalok aat sira. Ami hakritik. Imi hakritik buat tomak ne'ebé dada ba sala. Ami hakritik. Imi fiar Maromak Aman bele buat tomak halo lalehan ho rai. Ami fiar. Imi fiar Jesus Kristu, Maromak Aman ne'ebé mesak, ita Na'i, ne'ebé moris husi Maria Virjen, terus to'o mate iha krús, ema hakoi nia, moris hi'as husi mate, sa'e ba lalehan, hela iha Aman nia kuanan. Ami fiar. Imi fiar Espíritu Santu, Santa Kreda Katólika, santu sira tulun malu, sala sira kasu ona, ema mate sira moris hi'as, no moris foun rohan-laek. Ami fiar. Ida-ne'e mak ita-nia fiar, ida-ne'e mak kreda nia fiar, ne'ebé ita haklaken no ksolok iha ita Na'i Jesus Kristu. Ne'e duni, ba aman-inan sarani sira, no imi hakarak atu imi-nia oan sira simu batizmu iha kreda nia fiar, no fiar ne'ebé ita hotu foin dehan sai ne'e. Agora bele hakbesik mai, dehan nia naran, sira-nia naran, be manas. Kuidadu sira-nia tilun. Nia naran. Aman sarani, aman sarani, aman sarani, lae mós nia. Aman bos, aman sarani, tilun ona, ya. Rachel. Rachel. Emma. Emma Almeida, ha'u sarani ó hodi Aman, hodi Oan, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Oke. Ángeles Florencio Manes Martins. Ángeles Florencio, ha'u sarani ó hodi Aman, Oan, Espíritu Santu sira naran. Amen. Isandri Fox, ha'u sarani ó hodi Aman, hodi Oan, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Espíritu Santu sira naran. Amen. Freya Ibunda, ha'u sarani ó hodi Aman, hodi Oan, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Oke. Irmã Conceição Verdial. Hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Armando da Costa Lopes. Armando da Costa Lopes, hodi Aman, hodi Oan, hodi Espíritu Santu sira naran. Next month. sona imi sala hodi fó moris foun ba imi. Husi Ema Espíritu Santu, konsemina Krizma salvasaun nian ba imi. Atu hamutuk ona ho nia povu, tinan ba tinan, imi sai nafatin Kristu na'i-lulik, profeta no liurai futar liman no ain. Agora tuirmai, ha'u sei kose mina Krizma ba sira, kose tiha mina Krizma, bele taka ona sira-nia hena mutin, sinál katak agora sira ema foun, no hatais foun, hatais Maromak ninian. Halo favór inan-aman, karik bele muda sai karina sira husi parte sorin, ha'u-nia sira sedi husi parte sorin. Entaun agora bele taka ona sira-nia hena mutin sira-ne'e, xapeu mutin, tau ba sira-nia ulun, sinál sira agora kriatura foun, moris foun, husi ue no batizmu. Ó an doben sira, oras ne'e imi kriatura foun, Kristu mak imi-nia hatais foun. Sinál grasa nian be imi simu tulun husi liafuan no hahalok di'ak maluk sira hotu nian, imi rai hatais ne'e mutin nafatin to'o moris rohan-laek. Tuirmai, apá sira mai sunu lilin iha ne'e. Aman sira. Sunu, sunu. Apá sira sunu tiha lilin, lori fali ba iha família. Tuirmai sei haraik bensaun ba ki'ikoan sira-nia mamar. Maromak bele buat tomak ne'ebé husi nia Oan-Mane mesak moris husi Maria Virjen haksolok família sarani sira, hodi halo sira hein ho laran-metin moris rohan-laek. Haraik bensaun ba ki'ikoan sira-ne'e nia mamar, ne'ebé haksolok tan sira-nia oan. Fó agradese nafatin ba Maromak iha ita Na'i Jesus Kristu. Amen. Tuirmai sei haraik bensaun ba iha ki'ikoan sira-nia papá. Maromak bele buat tomak ne'ebé halo lalehan no rai, haraik bensaun ba ki'ikoan sira-ne'e nia papá, atu hamutuk ho sira-nia kaben, ho sira-nia liafuan no hahalok di'ak, hatudu ba sira-nia. Maromak bele buat tomak ne'ebé ho oe no Espíritu Santu fó moris rohan-laek mai ita. Haraik bensaun ho laran-luak ba nia atan-oan sira ne'ebé ohin simu ona batizmu, atu iha fatin hotu-hotu sira sei hatudu katak sira pertense loloos ba Maromak ninia reinu. Amen. Tuirmai. Maluk sira, halo favór imi bele silénsiu enkuantu la iha Maromak nia kreda, nia la'ós pasa, nia la'ós Maromak nia kreda, respeita. I xapeu la permite atu lori tama igreja laran.